dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan cungah daihnak um ko seh. Kan pastor pa nih Jesuh biatak ah khan ka saya a si nain pakhat cu a dih cang. Cucaah ka saya a si cang. Le a dang pinah Vei ah a paw hrimhrim kha keimah le ka pa nih ko cang. Tuchun nan sin i caan a hmuh khomi hi Bawipa thawng a si. A min thangṭhat ko seh. Pahnihnak ah kan pastor te le upa hna uphang kum in si nan cungah kai lawm. Tutan hi nanmah nih nan ka sawmmi si loin keimah nih caan kan halmi hna a si. Zeicahtiah ICBM hi a min a thei lomi hmanh nan mel an tampi nan um lai. ICBM nih zeidah a tuah ti zong a thei lomi tampi nan um lai. Le cu ICBM ahcun ZBC nanmah zong hi rian a ṭuan vemi nan si. Sinain rian nan ṭuannak konglam le sining zeihmanh nan theih lo tikah CBC USA ramchung Khrihfabu a tam deuh nih hin kan rianṭuannak nan theih lo tikah thla zong duh ning in nan kan campiak lo tiah ka ruah. Zeicahtiah Pathian zaangfahnak thawngin turi kum 40 dengmang Pathian rian ka ṭuan tikah thla nan kan campiak lo ti hi ka theih. Le ICBM timi cu CCOC second round tiah kan ti. CCOC kha cu kan thei ko lo maw? 1990 le kum kua i rak ngolmi CCOC kha atu hi kan thok ṭhan i kum nga kan kal cang. Hi kum nga chungah hin ICBM min in thlanglei aitlang ah rian kan ṭuan tikah 1990 le kum kua i CCOC kan rak ngol ruangah khan thlanglei Laitlang hi an hrulh hram pah. Mi tampi biaknak dang ah an kir. Thawngṭha bia chim ding zongah hlanlio bantuk khan an ka an i aan ti lo. Tlawmpal nan kan chim lai, nan kan zamtak ṭhan lai ti bantuk khin an ruah. Nain Bawipa ṭha tuk i nanmah Khrihfabu zong nih thawhlawm nan van thawhmi te khan atu ah hin missionary 83 kan zoh hna. Nurse aides kan ti i sayamah te 13 kan thlah hna. Nikum kum 2018 ah khan thlarau tlaumi 115 Bawipa nih a kan pek. Hallelujah. Thlarau tlaumi pakhat hmanh vawlei nakin man fak deuh ti si lo maw kha? Cucaah 115 Bawipa nih a kan pek. Thlanglei Laitlang ah biakinn tampi kan sak. Center office tampi kan sak piak hna. ICBM cu thawngṭha bia chim lawng si loin holistic missions kan ti i taksa thinlung thlarau damnak kha biapi ah kan chiah caah atu lio ah hin thlanglei Laitlang minung university college a kaimi minung 23 kan cawm hna. Pakhat pa cu Makuai University ah medical doctor a kai lio i atu hi kum thumnak a si. Kha hna pawl kha BA, MA sibawi hna an si tik i an khuaram i rian an ṭuan te dingmi kha atu hin kan mitthlam ah kan soimi si. Hallelujah. Cu lawng a si lo. University college ah tampi an kai khawh nak hnga ding caah tiah thlanglei Laitlang mi lawngte Hakha ah boarding school Kawl holh in a song nan timi kha kan tuahpiak hna i atu hi minung 66 an kai. Nikum ah minung 22 nih tanghra an phit i 13 an awng. 100 ah 60 dengmang percentage in an awng. Cu hna lakah cun distinction subject pali ah distinction a hmumi pa Paletwa myone Paletwa peng in a um i cu pa cu medical sibawi a cawn khawhnak hnga ding caah kan zuampiak cuahmah kan tuaktan cuahmah lio a si. Cu pa sibawi kan kaiter i sibawi a chuah a si ahcun Paletwa myone Paletwa peng vialte ah an tuanbia ah sibawi hmasa bik ding a si. Cucu kan miphun an fim lo ahcun si kho lo kan ti caah ICBM nih hin thlarau he fimnak he heh tiah kan ṭuan kan tuah cuahmah mi a si. Tukal hrawng Kawl News nan rel a si ahcun Paletwa peng ah AA ralkap AA ralkap nan thei hna maw? Thei lo ti. Rakhine ralkap an si. Rakhine pawl nih hin politics zong a lo nain a herh caah ka van tenh ta ko lai. Rakhine pawl nih hin Paletwa peng hi kan ram tiah atu hin ruah. Paletwa khua kan van lut i Paletwa miu Chimpi ne mah cu su ba i timi khi a um. Mah cu oh ka ti ngakchia an cawl ve kha thluachuah si cu. Paletwa miu ne Chimpi ne tiah ca an ṭialmi kha Rakhine pawl nih a tang khan phiat i Paletwa miu Rakhine pi ne ti tiang caṭial an huam. Atu ah an lung in kan cuhmi cu Paletwa peng khi nikhat khat Rakhine state ah kan benh lai ti khi a si. Thlanglei Laitlang Paletwa peng ah Rakhine ralkap tam tuk a ummi khi Laimi CNA ralkap le hriamnam in zeitik hmanh ah kan tei hna lai lo. Cucu i fian awk a si. Sinain an hriamnam nakin kan i bochan deuh dingmi cu amah hi si. Kanmah nih biaknak lei le thlarau lei kan chawh kan hna lo si ahcun Paletwa hmanh khi Rakhine ram ah a um kho dingmi a si. Cucaah Paletwa myone Thantlang Hakha myone ahcun khua 70 khua 80 lawng kan um cu mu myone pakhat ah Paletwa myone ahcun khuate 400 an um. Kale Valley nak khin an ram a ṭha deuh. Nikhat khi kan ram khi kan sersiam khawh si cun Laitlang pumpi khi Paletwa myone thil chuak nih a kan cawm khawh ding a si. Cucaah kan kaan kan chim ngam lomi cu kan thinlung kan ruahnak in Paletwa myone khi Rakhine he zong ai cuhmi kan si. Cucaah atu lio te ah hin zeidah a lawh ti cun a liamcia kum nga i ICBM thlanglei Laitlang i rianṭuannak kan thawk ah khan an lung kan hring. Chaklei Laitlang nih influence tuah nan kan duh i Hakha holh Lai holh thiam hna seh ti nan kan duh Hakhanize nan kan duh rua ti bantuk an ruahmi kha kum nga kan van ṭuan i an fale pawl university tiang kan van cawm hna Hakha siang kan kaiter hna nikum ah kan GS pa he kan kal i Mindat ah ting 1500 dollar ting khat reng lo man in kan sak piak men hna opening ceremony ah kan vai tel i cu bantuk inn ṭhaṭha hna a lak i kan sak piak mi hna kha an hmuh tikah CBC USA le chaklei Laitlang nih hin an kan dawt taktak ko ti hi tu hi an lung a fim i ICBM CBC USA he rianṭuan ding ahcun an ka an i aan lio a si. Hi caan ṭha te hi kan lak i biatak te kan ṭuan zokzok lo a si ahcun hmailei kum hra maw kum 20 ah maw Kawlram khi ṭha te ai thlen i democracy taktak kan si i ramdang company le NGO an luh si ahcun zumhnak le thlarau lei ah kan la kho ti hna lai lo. Tu lio te hi Bawipa nih caan ṭha a kan pekmi si. I asinain atu tiang kan ṭuannak ah hin Khrihfabu kip i nan cheuhra cheukhat kha 6% zakhat ah fangruk CBC USA nan van thawh i 2% zakhat ah fanghnih kha mission rianṭuannak ah kan hman. Mah hi kong ka chim ah hin Micheu nih cun sik ah an ruah, sik ah ka ruat lo. 2% mission caah nan van pekmi kha Khrihfabu kip i nan cheuhra cheukhat in a si. Si ko lo maw? Kha bia kan hal hna lai. Cheuhra cheukhat hi ZBC ta ma si Bawipa ta? Thang deuh van chim ho ta dah si? Tuchun tiangah ICBM rianṭuannak ah Bawipa nih amah tein rian a ṭuan. ICBM chungkhar hna nih kanmah kan zalte chuah in kan i tel rih lo. Cucaah cun pei Bawi Jesuh nih zeiti kha nan chaw umnak ah zeiti kha nan lungthin zong um lai a ti i ZBC chawva kha khika khin a kal rih lo caah ZBC thinlung um dawh a si lo. ZBC thinlung um khawh nak hnga dingah nan thlacamnak kan herh, nan chawva zong kan herh. Zeiruangah nutung patung upa deuh nih cun nan theih lai. CCOC rak ṭuan lio ah hin Hmawngtlang te hna, Khuabung te hna, Zephai te hna, kanmah Vanzang khua te hna nih hin TB, TABC ah kan thawhlawm kan cheuhra cheukhat percentage zakhat ah zeimawzah kan rak thawh. Nain CCOC rianṭuannak ah kan nu le kan pa nih an rak i rinh bal lo. CCOC palai rianṭuantu kan khua an ra, nan khua an ra i CCOC kong an chim tikah nuhmei pahmei sifak pa nih phaisa ngei lo, a vok a zuar, a ar a zuar. Cucun pei mission rian kan rak ṭuan cu thinlung tak tein kan ngeih hlei si lomi kan ngeih chun te khan thlanglei Laitlang ah rian kan rak ṭuan caah kan thinlung zong a kal caah Bawipa nih thluachuah a rak pek cu. ZBC nu le pa hna cu rianṭuan ding ah cun nan rianṭuannak kong report pek pah le khika zeitluk in dah a herh ti kha sawm pah ah tuchun ah hin ka ratmi si. Caan ṭha nan ka pek caah ka lawm. Cu vial cun ICBM rianṭuannak kong siseh law Pathian bia lei ah kan kal hna lai. Tukha bupi in Baibal ca kan rel caah kan i kan dih ko rua tiah ka ruah i tuzing hi kan dihlak tein kan rel ṭhan hna lai. Thawngṭha bia Mark a ngan paruk. Mark kha biakam hlun ma si biakam thar hen? Ha? Biakam hlun ma si biakam thar? Ah, ka kal biakam hlun ti rua eh. Kha Mark a ngan paruk a hme 34 in 38 kha. Hitin siseh, ho aw dah thang deuh hnga kan i zuam lai. Hika lei, hika ri in, hika lei nih hin 34, 35, 36 chawng hlang in kan rel hna lai. Ka kan dihlak kan hmu maw? Ha, van rel hna usih. Hika lei nih 34. Kalei kalei 35. Ka Kan Bawipa nih bia kan relmi kan dihlak ca thluachuah pe ko seh. Pathian zaangfahnak in 1980 kum khan Manila FEBC radio khin phungchim ka rak thok. Manila radio in an rak ngaih tawnmi sermon zakhat ah 80 90 khi cu keimah chimmi a si i Manila radio khin sermon zariat zakua thongkhat hrawng cu ka chim rua tiah ka ruah. 1980 i radio phungchim ka thok ah hin Hakha hla hi hi a rak i mermi ṭepkhuai te na van thei maw? A le B hna rak leh haumi kha. Khi bantuk vei ah chuahnak cassette a ngeimi khi Hakha ah pakul an rak tling lo. Thlantlang ah pahra an rak ngei lo. Cucaah Hakha hla hrimhrim hi ṭepkhuai i chung i a ummi pakhat hmanh a rak um lo. Kum thar ah phung ka van chim i kum thar sermon he chuah chih dingah hla pakhat te ṭepkhuai a rak ummi cu Sayamah Tin Ṭhin Ṭhuan nih a hme ram Laitlang ti a rak sakmi kha um. Kum thar phung ka van chim i sermon he van chuah chih dingah a hme ram Laitlang a hau. Thawhṭhan ah ka van chim i a hme ram Laitlang. Christmas ah ka van chim a hme ram Laitlang. Ah, hitin cun si kho lo tiah Myanmar director cu Reverend Tim Mong Thun a rak si i Hakha hla kan chuah a hau ka rak ti i Hakha hla atu i a fapa i a tlaihmi Nawarat recording ah khin 81 ah Pathian hla series ka rak chuah. I cu lio ah cun ka aw a ṭha pah ko rua tiah ka rak i ruat nain tu i kan fale pawl hlasak sinah hin cun Kawl holh chim ahcun hatah khi kan si cang. Kan aw zong khi a lai maw kan thaw zong kan i za ti lo. Cu chinchap ah kan fanu le kan fapa hna an vong cu za i anmah nih hlasak an van kan chawn tikah kan nu he hla kan sak lonak kum 20 a reng ti lo nain kan nu nih ziah nan aw ṭha aw ṭha mi lawng nih ka thangṭhat u Pathian nih ti ṭung lo. Pathian cu kum 60 70 kan si zongah kan thangṭhat awk a si lo maw a ti caah ve ah kan nu he Pathian hla thangṭhatnak hla pakhat te kan van sa ta lai. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nan cungah kaa lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan tar ko cang zongah Pathian cu ka thih tiang ka thangṭhat lai tiah Bawipa sinah bia kaa kammi si i minthan ruah le aw ṭhat mi nih rak ka ti hna seh ti khi si ti lo. Bawipa sunparnak caah thangṭhat awk tlak Pathian si caah kan thangṭhat ko lai. Sunparnak vialte amah nih co ko seh. Atu kan sak dingmi hla hi mihlun deuh nih cun nan theih lai. A hlan lio a liam cia kum 30 i CCOC hla kha si. Atu kan pa nih a chimmi kha CCOC rian hi second round kan ṭuanmi si caah thawngṭha bia he aa kaih in mah hla ti hi kan sak lai i nan thiam ahcun a tang in nan rak kan bawmh cio lai tiah kan sawm hna. Zungzal nunnak vanram co lai na ruah maw? Semnak nupa hawi dawt lungrawn khua chuah in kan Lairam fing le tlang horkuang vial tan pah in ramthar hawi dawt sinah thawngṭha chim ah kan kal. Thil ni um lai lo vawlei caan dong hlan tiang a hmun ṭheo lai CCOC lungtu kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Pathian ram ca tiin thinlung ruahnak khat le thawngṭha bia chim thlaimai a nuam kan ti lio ah hawi dawt cheukhat hna cu thawngṭha chim man loin tluang khat lo tlang hradan mual an kan liam tak tawn. Philh ni um lai lo vawlei caan dong hlan tiang a hmun ṭheo lai CCOC lungtu kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Hi lei ngaihchiatnak le tihal rawlṭamnak in nifate Satan nih a kan lem lengmang tawn. Siseh khi caan zongah kan biak zingnu thawngin a kan tei lo Pathian thawngṭha chimtu kan si. Philh ni um lai lo vawlei caan dong hlan tiang a hmun ṭheo lai CCOC lungtu kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Thil ni um lai lo vawlei caan dong hlan tiang a hmun ṭheo lai CCOC lungtu kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hla kan sak lonak zong a sau. Minung le nan tam pah le tu he ka tha ka thir pah i ka Bible carelmi ka ka philh e. Khoika dah kan rel kha? Matha, eh, Mathai, eh, Mark, pazadah si cu Mark a ngan, paruk a hme, 34 in, ah, ka lawm tuk Bawipa thluachuah in pe hna seh. Ne van ka bawmh mah cu. Kan relmi Bible hi tam deuh i van rel ahcun Bawi Jesuh nih minung 5000 rawl a dangh hna nak tiah a ṭial. Sinain Matthai nih a ṭial ning te ahcun Jesuh nih rawl a danghmi hna hi patling lawngte nu le nau tel loin 5000 an si a ti caah Jesuh nih hi ni rawl a dangmi hi nu he nau he cun a tlawm bik ah 10,000 tal cu si dawh an si. An ngeihmi kha nga pahnih le changreu panga lawng si lo ma cu? Ha? Siloah nga panga le changreu pahnih ma si? Ka ka kut he zoh hlah u mu. Ka chimmi nan ngaih lai. Rengkun i Bible sianginn i ka ṭuannak ah sayamah pakhat hi a hna chetmi um cu. Siangngakchia pawl nih an capo i sayamah an van ti khika khan van zoh hna i betua male an ti sapi bi te leh hna. Cucaah ka kut nan zoh lai lo, nan theihmi nan chim lai. Changreu panga le nga pahnih i minung 10,000 rawl dang cu Mizo holh cun a ropui tuk caah khan hi minung 10,000 rawl a dang hna nak hi Matthai, Mark, Luke, Johan an pali tein an ṭial nain zoh u nan kan relmi ah khan a zaang an fak tuk i Jesuh nih thil tampi a cawnpiak hna ti an ṭial. Nain Jesuh cawnpiakmi an pali in ahohmanh nih an ṭial lo. Minung 5000 rawl danghnak lawng khan ṭial. A taktak te cun Bawi Jesuh nih pek a duh taktakmi hna cu taksa rawl nakin thlarau rawl kha si cu. An rak ngan, an theithiam lo. An hmaiah minung 10,000 hrawng nih pum. Zanlei Kawl Bible nih cun ngiahne mu chodaw a kha khua a muih tikah a ti. Zanlei ni tla hnu khuamui tiang a cawnpiak hna tikah lamkaltu 12 nih an ruahmi cu hi mipi hi zeidah an ei lai tiah taksa rawl lawng khan rak ruat. Cucaah Bawi Jesuh cawnpiakmi thlarau rawl kha an thei ti lo. ZBC ah tah tuchun kan khuasaknak ah hin thlarau rawl maw kan ngiat deuh taksa rawl dah kan kawl deuh? Chim hlah u, ka theih ko. An pali ning tein an ṭial nain thlarau rawl kha ṭial loin taksa rawl danghnak an ṭial. Ṭha ṭhiamṭhiam. Mah hihi Mark ngan paruk a hme pasarih i kan rel si ahcun mah hi hlan te ah hin Bawi Jesuh nih lamkaltu 12 kha thawngṭha chim ah a thlah hna. Ka nan va kal lai i angki leng thlennak nan i ken lai lo, taisawm nan i ken lai lo, ṭhiangṭhunh nan i ken lai lo, changreu nan i ken lai lo, phaisa nan i ken lai lo. Pathian rian a ṭuanmi cu thawngṭha in an nun awk a si ko. Keimah nih ṭuanvo kan lak hna lai, a ti a thlah hna. An va kal ciammam i tirawl kan a hau lo, hnipuan thlennak kan a hau lo, Bawipa nih a cawm hna. Khuachia an ṭhawl, khuavang an ṭhawl. An i lunghmui tuk i Jesuh ka hram ah an ra i Bawi Jesuh sinah report an rak pek. An thil tuahmi, an tonmi an khuaruahhar tuk caah Bawipa cu an chim i minung tam tuk nih an but hnawh hna caah biaruahnak caan hmanh an ngei lo i Bawi Jesuh nih rili khatte le ral ah hin kanmah te lawng va kal u si law vai din u sih a ti. Mah hika rili hi Baibal caah phun tampi na ṭial. Khakha hmailei ah nan rel tikah nan lung nan lungre thei hlah seh ti ka duh. Voi tampi cu zapi nih kan theih ning in hika rili hi Galilee rili tiah an ṭial. A caancaan ahcun Galilee rili ti loin Tiberias rili ti zong ah a ṭial. A caancaan ahcun Gennesaret ti zong ah a ṭial. Zeiti ṭial zongah nan rel tikah i buaipi hlah u. An zate khan Galilee rili a si ko. Hakha in Thlantlang lei kan kal ahcun zei tiva dah kan van ton kha? Timit. Timit kan van ton i Timit khi tlawmpal a vong luang i Bawinu an ti. Tlawmpal a vong luang i Tipi an ti. Tiva pakhat kha a chak le a thlang hoih khan mah le khuapawng hoih khan rak kawh bantuk khan Galilee rili zong khi anmah le an khuapawng hoih in Galilee an ti chel, Gennesaret an ti chel, Tiberias tiah an timi a si. Bawi Jesuh nih mipi kha kaltak dingin Galilee rili kha hei tan in ril ral ah an kalnak kha an tuak tikah mengli hrawnghrang hlat dawh a si. Vakuang lawng i mengli an kal chungah khan mipi nih an kal ti an theih caah tlang lei in van chawh kan hna i mipi tlang i an kalnak tu hi mengriat hrawnghrang si dawh a si. Asinain khuaruahhar a simi cu mengriat a kalmi hna nih khan dakaw Bawi Jesuh le a zultu khan chawh kan hna cu. Zei ruangah? Mipi pawl kha thlarau lei ah an rawl a ṭam, thlarau lei an ti hal caah a si. Hallelujah. American ram kan phak hnu ah hin Khrihfabu ah ai pummi zong kan tlawmnak Zei ruangah dah a si? Thlarau lei ah kan rawl a ṭam ti lo caah a si. Thlarau le kan ti a hal ti lo caah a si. Thlarau lei a ti a hal a rawl ṭammi hna cu sanaw zong nih donh khawh ding kan si lo. Hallelujah. Ruah zong nih thli zong nih donh khawh ding a si lo. Rili khat tlang cun van kal i mengriat an chawh kan hna. Bawi Jesuh cu khat le ral an phak tikah kan van relmi a hme 34 ah khan vokkuang lawng a ṭhutnak cun a chuak i titlang a va kai tikah khan mipi kha a hmuh hna i congtu khaltu a ngei lomi tuu bantuk an si caah a zaang an fak tuk tiah a ti. Bawi Jesuh kha vokkuang lawng chungah khan chuak loin ṭhu sehlaw titlang ummi mipi kha a hmu hna lai lo i zawnruahnak thinlung zong a ngei lem lai lo. Tuchun ah America phanmi Laimi nih hin Bawi Jesuh nih vokkuang lawng a chuahtak bantukin kan seremnak hmun hi kan chuahtak ve lawnglawng ah thlarau tlaumi dawtnak thinlung kan ngei kho lai. Atu ah kan ṭhutnak kan serem ning hi ṭhutdan a nemmi cungah kan ṭhu i kan sia a rem tuk caah a ngut zong kan ngut phahnak hi si cu. Thlanglei Laitlang ah Sami khua ah kan kal. Ca a cawngmi tete an inn cu a tung ah rua, a vam ah rua, a ṭuang ah rua, a di ah rua a si. An ihnak hi ruapum ah a si. An cazohnak ah kan kal i an cabuai hi rua, an ṭhutnak rua. Ruapum cung i ṭhut ahcun ngut awk cu har ngai ko lai. Rakhine ram ah kan kal, phung ka chim. Phung ka chim lio ah biakinn chungah he te uico an rak i chok ve. Pathian an thangṭhat le thangṭhat lo cu ka thei lo. An biakinn a him lo ti nak khi si. Thlarau lei ah thlarau tlaumi hna kan dawt khawh hna nak hnga ding ahcun kan seremnak hmun he kan chuahtak a hau. Nikum kum hmasa 2017 ah Houston ah Mirang biakinn ah phungchim an ka sawm. Mirang pawl zong hi van ti pah, van zio pah an hau. Zio pah hna ning kaw ka ti i ka van zio pah hna i ka chimhmi hna cu Ka ngakchiat lio te ah hin Sunday school ka sayamah nu nih Mirang holh thiam lo bu tein a aw pei taktak bu in Mirang hla a rak ka chim i tuchun tiang ka thiam rih. A ka chimhmi cu Lai holh zong in a ka lehpiak i vailamtah ka hmai ah zei kan ti kha? Khah thangpi in van chim u sih. Vailamtah ka hmai ah Satan ka hnu ah. Mirang hla na rak ka chim, the cross before me, Satan behind me ti a rak ka chim i ka upat hnu ah America ram ka rak phan ve dah ngai. America zumtu pawl nih cu hla ṭhiamṭhiam cu nan sak i a bia ai dang in nan sak rua tiah ka theih e ka ti. Kan theih hna ning ahcun the cross before me, Satan behind me nan ti ti lo. Pleasures before me, the cross behind me. Business before me, the cross behind me nan ti cang ko lo maw ka ti. A cheu nih amen an ti, a cheu cu an hmai sen ve. Va sen ko hna seh. American pawl nih hin hlan lio bantukin zeicahdah thluachuah an hmuh ti lo? An ṭhutnak, an seremnak hmun ah an i nuam tuk i an seremnak hmun i chuahtak an sian lo caah thlarau tlaumi dawtnak thinlung an ngei ti lo. America ram nih hin vei ah ca pakhat an ṭialmi ahcun America ram pumpi nih ramdang i mission rianṭuannak ah an pekmi thawhlawm hi ti si cu vawleicung ramkip i tahṭhim ah a tam bik a si ko nain anmah America ram i tahṭhim ahcun mission rianṭuannak i America nih an pekmi nakin an uico rawl he man fak deuh ti si. Cucaah America thlarau mission lei an kaltak paoh ahcun an thluachuah a zor lai. Cucu Laimi zong nih kan theih a hau. America ram kan phak hnu ah kan i nuam tuk cang. Kan comfort zone hi kan chuahtak i thawngṭha kan chimh lo ahcun. Isaiah kan timi pa, Isaiah kha prophet si maw kha? Si maw si lo? Prophet Isaiah kha prophet cian a chuak lo. Nangmah keimah bantuk minung sawhsawh a si i Pathian nih a kawh hlan ahcun a pawngmi thlarau tlaumi dawtnak thinlung a ngei lo. Nan Pathian nih a van kawh i he looks up a van ti. Cunglei kha van zoh i Pathian sunparnak le lianhngannak kha a hmuh tikah Isaiah hi hodah ka si ti a van i hmu a van i fiang i cu hnu lawng ah cun thlarau tlaumi dawtnak a ngeih caah Bawipa nih hodah ka fial lai a ti tikah khan Bawipa keimah ka kal lai a ti khawhnak kha si. Tuchun ah Pathian cu Pathian cu kan zoh i thlarau tlaumi kha kan hei zoh chih hna lo a si ahcun thlarau tlaumi dawtnak hi minung nih ngeih khawh a si lo. Zei ruang dah Pathian he zoh i Pathian ton a herh? Pathian lawnglawng nih ka minung nunnak hi thlen khawh cu. Tuchun in nan hmai a dirmi pa hi mi fel ngai ah ka ruat hlah u. Sorry se ka fel lo. Mi hru, mi misual, mi fir, mi ṭhalo. Tlangval pawl nih nan dinmi, nan zukmi ka rak tuah dih ve. 70 kum ruk ah tanghra ka awng i kan khua Tipil Khrihfabu nih Bible siang na kai lai i an ka ti. Sorry si. Kan khua caah thil dang rak ka fial u law kai zuam lai. Pathian rianṭuan cu ka ngamh bak lo. A thli nan theih lo i ka sual ka firmi nan theih lo cah pei si cu sorry ka duh lo ka ti. A kum voi ah Presbyterian an ka fial no ka ti ṭhiamṭhiam. Sinain nikhat Bawipa he kan i ton tikah ahohmanh nih an ka fial lo pinah an ka thlauh bu ah Bible siang kai le Pathian rianṭuan ah kai thawhmi si. Hallelujah. Cu bantuk misual pa, mifir pa, miṭhalo pa cu Bawi Jesuh he kan i ton hnu ahcun ahohmanh nih zu ding hlah ti ka hau ti lo. Hallelujah. Kuak zu ti hlah ti ka hau ti lo. Chunglei ah cawnpiaktu ka ngei cang. Kan umnak American ram hi ram mak tak Mizo holh cun ram ropui a si cu. Hika in Kawlram kan tlun tikah kan i citmi vanlawng khi a ngan pipi khi suimilam pakhat ah meng 600 hrawng lawng a zuang. Sinain nikum ah America nih nika hrawnghrang va hlathlai dingah an thlahmi rocket cu suimilam pakhat ah meng tingkhat le a cheu dengmang a zuang. A ran ning hi ti awk ṭha lo. Cuka va phak hnu zongah vawlei in computer in an control i chaklei ah va zuang la hman van thla rak kan kua an ti, thlanglei ah an ti, vawlei an control. Cu tluk cun fimnak a ṭhang. America sibawi pawl nih a tuah an i tinhmi cu sizung i va kal i mizaw kha va ah i operation tuah ti loin zung in inn in computer in operation tuah an tim cang. Cucu mizaw nih kan seihchiah te hnga dak maw? Kan i lungsi hnga dak maw? A tuah zong an tuah khawh te men lai. Sinain kan chimh hna. Vawlei cung i zeitluk i scientist le fimthiamnak a ṭhan zongah tuchun tiang zong an ser khawh lomi hmailei zongah an ser khawh ti lo dingmi cu misual pa kha sual ti lonak si cun ser kho lai lo. Misual pa a thleng khotu cu Bawipa lawnglawng si. Cu thawngṭha cu dawkaw a herhmi an um cu. Kanmah nuamh lawng i kan nuamh i kan comfort zone kan chuahtak lo a si ahcun khi hna khi thlarau an tlau i hell an kal sual a si ahcun an thisen kha kan cungah Bawipa nih a kan lak te sual lai. Bawi Jesuh cu a vung chuak i thlarau tlaumi van hmuh hna tikah a zaang fak tuk i kaltak hna u sih a rak timi kha bia ṭha tampi a cawnpiak hna. Zanlei ni tlak tikah a zultu hna nih Bawipa hika hi ramlak a si ei ding a um lo va cawk hna seh. A hme 36 ah khan Lai Baibal nan relmi nih a telh lomi cu anmah tein vai cawk hna seh zeicahtiah ei ding an ngei lo timi te kha Lai Baibal ah a telh lo. They have nothing to eat timi Mirang Baibal um i Lai Baibal nih a telh lo. Zeihmanh an ngei lo caah ei ding va cawk hna seh an ti tikah Bawipa nih zeiti cawk hau lo nanmah nih tah nan pek hna a ti. Tuchun ah hin ka hin Bawi Jesuh rak dir seh law ICBM rianṭuannak kong ah nikhat khat cu anmah tein i ti ve ko hna seh kan ti men hnga. Bawi Jesuh nih cun nanmah nih kua hna u tiah a kan ti ding khi si. Nanmah nih pe hna u van ti tikah an lau. Bawipa, ngun tangka 200 man in caw u si law cu nih cun a zat ṭung hna lai lo tiah Matthai ah cun a ṭial. Hi lio chan i ngun tangka 200 hi atu lio chan i minung pakhat i ni 200 kan hmuhmi lahkhah he ai zat. Bawi Jesuh Khrih chan lio i phaisa fangkhat hi Rom ralkap pakhat nih chun nitlak a ṭuan tikah a ngahmi a si. Zapi sawhsawh cu Bawipa nih bianabia a chimmi ah khan chun hlan nga mu, chun hnu zeiti? Ai. Tu hi nan mit lawng nan ka zoh le nan thinlung cu warehouse a um rua eh. Bawi Jesuh nih chun hlan zeiti nga mu, chun hnu nga mu. Cucaah zapi nih cun nikhat ah nga mu lawng an hlawh lio caan si cu. Rom ralkap tu nih annih hi professional an si caah nikhat ah fangkhat an hmuh. Cucaah zapi nang le kei nih cun phaisa 200 hi kan kum khat ṭuanmi zat si cu. Minung pakhat i kum khat a ṭuanmi hmanh pek ah a zat ṭung lai lo an ti an lungre thei tuk lio ah khan Johan nih a ṭial ning te cun Bawi Jesuh nih zeidah ka tuah te lai ti kha a theih cia ko ti. Hallelujah. Ah, nan dai tuk kan kut tal van beng usih. Oh, kha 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 ka tal khan siseh. Bawi Jesuh nih zeidah ka tuah te lai ti kha theih ko cu. Nan chungkhar ah, na nunnak ah, lungretheihnak na ton tikah Bawi Jesuh nih zeidah ka tuah lai ti thei ko cu. A zultu hna zong an lungre a theihmi kha an i miakmi si cu. Bawi Jesuh nih zeidah ka tuah lai ti theih ko. A liamcia kum tam nawn ah khan Myitkyina ah crusade tuah ah ka rak kal. Mandalay in bek nganpi ah pa hni zun sarih riat, pa angki zun sarih riat, bawngbi zun li nga ka thil neihmi le Bible ca Scofield Study Bible ka bek ah ka chiah i tlanglawng in kan kal. Zinglei suimilam pakhat le cheu ah kaa hngilh maw hngilh lo ti bantuk khin mangcang hlan khin ka um. Cucun lenglei aw si ṭung loin chunglei aw khi fiang ngai in pakhat ka theih. Cu ka theihmi cu ka fa na harnak kan theihpiak ko a ka ti. Aw zeidah si hnga ka ti ka van i au ka mit ka van i au i ka pawngkam minung ka zoh hna cun tlanglawng kan tlanglawng ṭuai chung ummi dihlak kha an i hngilh dih. Ah hi cu minung chawnhmi si lo Bawipa aw si ko ka ti. Bawipa, Myitkyina ka phak tikah maw Kawl ralkap si lo Kachin tapung nih an ka hrem dingmi na theih ka ti. Zeidah ka harnak ti hmanh kha ka thei lo. Ka harnak ka theih hlan dawh Bawipa nih rak ka theihpiak hmasa cang cu. Khuaruahhar si mi cu. Minute panga hrawng ka lung a dongh hnu tuk hnu ah ka ṭhutnak tang ka van zoh i ka handbag kha a ning in an rak i kalpi damiah nih vei nih khapaih hneih pawl nih pakhat hmanh ka ngei ti lo. Bawipa zeihmanh ka ngeih lo zongah ka harnak na ka theihpiak ko caah kai lawm ka ti. A thaizing Myitkyina kan phan. Chingchi ah beng be ti kan nan thei bal ko lo maw? Ka hawipa, ka Chin pastor pa nih bicycle a ka phirh i a hnulei ka to i ka ke hi ti ka chiahnak ah ka kedan i hnulei kha a rial chi a tlong hoi. Ah, Sinan Bawipa na ka theihpiak caah kai lawm ka ti. Hallelujah. Bawipa nih theih. Zarkhat crusade tuah ding si nain Pathian nih kan umpi caah zarh hnih kan tuah. Tette khangmi ngaknu tlangval cu cun 170 hrawng an si. Pathian nih thluachuah tampi a ka pek i ka thlaumi hnipuan kha a ṭhing an si i Bawipa nih a ka pekmi cu a thar lawng te an si. Hallelujah. Sinain a chung i Scofield Bible kha phaisa ngeih zongah Kawlram ah cawk ding a um lomi si. Micin Rengkun ah ka kir. Rengkun chuncaw ka ei lio ah ka hawipa mithi Dr. Cin Do Kham nih khan Satai post office ah na ca pakhat a phan i kei cu mi a lak i pek ding waisa tract pawl an si caah ka la lo a ka ti. Hi a Satai caphak mi lak lo cu ṭha lo ka ti ka va kal i ka cate cu ka va piah hna i cu an ka pekmi cu ka thlaumi bantuk te Bible Scofield Bible le Thomson Study Bible pahnih mirang ka hawipa nih a rak ka kuat. Hallelujah. Kha Bawipa nih a theih ko. Lamkaltu hna zeitluk an lungre theih zongah a phi theitu cu Bawipa si ko cu. An lungre theih tuk hnu ah Bawipa nih ee si cun zeidah nan ngeih a ti. Zeidah nan ngeih? Tuchun ah Bawipa nih hman a duhmi cu kan ngeih lomi kha si lo, kan ngeihmi kha hman a duhmi cu si. Si ko lo maw? Kan ngeihmi te kha hman a duh. Sinain Laimi zapi ZBC cu nan si lai lo. Laimi tam deuh cu kan ngei rih lomi thawhlawm thawh ding khi kan siang ngai. Kan ngeih ciami cu kan siang lo. Kan nu hi thi hei ṭhu ning law hei poh ning law ti khi saduh a that cu. Million pakhat poh law zeidah na tuah hnga ka ti i cu hna Khrihfabu cu biakinn ka cawk piak hna hnga ani te chung motor ka cawk piak hna hnga Kawlram le harmi ka pek hna hnga van ti i a dih cheuhra cheukhat a tang ti lo. Cu. Cucaah cun ka timi cu ṭhu duh hlah, cheuhra cheukhat ah tin lo caah zeitik hmanh na poh lai lo ka ti. Kan ngeihmi te kha Bawipa nih hman a duhmi cu si. Cu kan ngeihmi hman ahcun Matthai nih ṭial ning ahcun changreu pang nga changreu pahnih le nga panga kan ngei an van ti ah khan si maw cu? Si maw? Ah khi warehouse ah kal ti hlah u. Changreu panga le nga pahnih si kan ngei an ti bak ah khan Bawi Jesuh nih nan ngeihmi cu ka sinah rak pu a ti. Kan ngeihmi le a sin i kan putmi lawnglawng dawh Bawipa nih a hman khawhmi si cu. Micheu cu kanmah ca kan chiah peng tikah Bawipa nih a tawng kho lo, thluachuah zong pe kho lo, a hman zong a hman khawh lonak a si. Nannih Khrihfabu cu nan si lem lai lo. Laimi kan nu le nih thla nan cam tikah van cam ti hlah u ti kan duhmi hna cu Bawipa kan thawhlawm hi nuhmei nu thawhlawm bantuk khan van cohlang law van karhter ko kan ti. Cam ti hlah u. Kum khat nan cam zongah an let hna lai lo. Ni 40 rawl ul zongah a let lai lo kha bantuk kha cu. Zeiruangah? Bawi Jesuh nih nuhmeinu phaisa a tam bik ah a cohlannak kha a ruang a um cu. Kannih ZBC nih cun vei ah restaurant le dawr a ngeimi pa nih fangkul ca lawngte thong nga tuizing ah a van thlakmi le nuhmeinu nih fang nih a thlakmi kha cuai kan thlai i mirum pa thawhmi tam deuh caah mirum pa kha tam deuh hmak kan pek. Si ko lo maw? Bawi Jesuh nih cun kan thawhmi kha zeitik hmanh ah a zoh lo. Mirum nu, mi, mirum nu thawhmi le sifak nu thawhmi, mirum pa thawhmi le sifak pa thawhmi kha si lo. Kan thawhmi hi kai kan thlakmi le inn i kan i chiahmi kha Bawipa nih cun cuai a thlaimi si. Hallelujah. Kha kan hal hna la a leh cu ka let hlah u. Kan nih ta hika kan thlakmi maw a rit deuh inn i kan i chiahmi? Chim lo, chim lo ka theih ko. Cucaah cun zeitluk kan cam zong ah Bawipa nih a let bal lai lo. American ram ah hin kan phaisa pawl zakhat ca, 50 ca, fangkul ca pawl hi bia nih el cu an i cuhmi cu who is the boss? Ahodah bawi bik ti bak kha an i cuh i zakhat ca nih dai u dai u keimah zakhat ca pakhat le fangkhat ca zakhat kan i tluk. Cucaah keimah i bawi ka si ti. 50 ca nih si hlah e keimah a ti fangkul nih fanghra nih fangnga fanghnih nih an chim. A donghnak ah fangkhat nih van tongh hna. Dai u dai u nanmah pawl Pathian thei lo piangthar lo pawl keimah lawng pei piangthar mi thawhlawm bawm i tlami cu ka si ti. A piangthar lomi dollar fangkhat a piantharter tu cu ZBC kan si. Laimi kan si. Bawi Jesuh nih zeidah nan ngeih? Nan ngeihmi rak pu u a ti. Hi ah hin lamkaltu pawl nih hin mipi rawlṭamnak kha cu an theih ko nain mipi rawlṭamnak kha an zoh i zeidah kan ngeih kan ngeih lo timi lawng kha an zoh i cunglei i Bawipa rumnak kha zoh an philh. Bawipa rumnak kha zoh an philh. Nizan pi nih te thawngṭha an chim lio ah a cawmtu hna Bawipa ṭhawnnak kha an philh cu. An pu an pa pawl kum 40 ramcar chung i a cawmmi hna kha an philh cang cu. An zumhnak nih a phan lo. Mi herhnak le an herh an ngeih lonak lawng kha an zoh i Pathian sunparnak zoh an philh. Bawi Jesuh nih changreu panga le nga pahnih te cu a van i tlaih i Bawipa tu nih cun changreu le nga kha zoh lo Bawipa sunparnak a zoh. Pathian sinah lawmhnak bia a chim a ti. Cu hnu cun a van cheu i a pek hna. Minung thonghra tiah kan lung ah van tuak u si law Changreu panga le nga pazah kan ti cu pahnih. Hihi vei nih a ṭial ning ahcun Johan nih ṭial ning ahcun ngakchia pate ta a si a ti. Ngakchia pa nih ai ronhmi nga kha pahnih kha Lailei ngapum khi can hrawng hei si seh law ngapum pakhat kha.